a cháirstein agus fáilte bhlá I bheis go SpeakGaelic. Ha mi chatolichte feicgin agus ha min dáchas go bhfuil sibh an an jothrim. Ha mise an an 4 jothrim, leis go bhfuil mi I bheis có the raibhse, agus ha grás cainte, idiom ac am gaibh. Sin an an bíalf bhaile. The literal translation is in the mouth of the village or town. But in English, perhaps we would say the talk of the town or on everyone's lips. An an bíalf bhaile. Agus fydd yn grás cainte sin táisgaibh cúspide the frógram seo. Bhaile-mhòr. Cities. Bhaile-mhòr. Seo sealbach na haráin. Bhí sin na brín iad imimeach in version. Ha héanamh plan na scríbhigach, féimir tacrí na scríbhir cuideach. Ha Calum Maclean túil a bhaile-mhòr a súda an an Alba. Agus cudí sin rí ar scílan gramad le bhí a cleachcaigh bhuagadan sealabhach, possessive adjectives. Ha mi má háirigh le na ghuasachin traffic. Ha tá roin maha, ach mis téit sin chun na niúnsaí ha mi iad gáid go bhfuil Mairead NicLeòid NicNeacail MBE, ja Mairead na hácaní mar a seár a gceannachaí, Calmharain san na a gríiseach. Fáilte rial a Mairead go SpeakGaelic, agus a bharach ar a bhíon sás an imú clás niúnsaí thar na blianachin, heis gon deach do thucail an an baile a níad a bheith mór. Na sin ceart chaim thucail an bhaile-mhòr Alba, sin Dunedin. Agus bha mi ofsa forsta noch gro Gaelic agam, nid bha mi big bídoch ar sanna lios a bha mahas ma bhaher nach balan, agus bhín brín Gaelic ystau as an dachi. Agus leis an teolach ar a ghealtach maha, diach a fyrista sa bhaid do chumas an gléigs de fyrach an an bhaile-mhòr? Wel, chan mi as ceinteach ma cymryd a gobriach bha mi brín Gaelic yn rhaid yn tehe agus yn oes yn clwych y mwy sa brín björle. Agus fashion cho nadrach gomsa had hyl mi cael me jene. Ach nid fa mi dreich cael sy'n sŵs ich an fadrig. Agus fashion caran diffryd i fi mi adjach. Agus chaning nach rá mórin a brín na Gaelic yn sin? Charw fi gada grair fitwaid just spekla cael. Nes y bydd tor iolach ar ef mae'r ffaart yn y hob yn cwl enymol na hogarich. Cymryd a hanig sy'n fi Shane Colbach? Wel, nid yfa mi big horsig mi Shane yn Gaelic agos dog yn modern agos fwn ich mi bawn o'r agos ysdau bawn o'r aien ag mod yn oban yn y neiciad siachgyd, mwst fwr. Charwffys am di ian un agos fa uig mae fraher yn orsyn yn yn cwl agos yn Gaelic agos fa carriage gain yn Glasgow. Agus fod mi rhywun laid i'r cwrsanach jan sy'n bwyon. Srain sy'n bwyon yma sy'n, sgasyn gan y bod, sfôn ich sy'n. Agus yn nôr sy'n horsig sy'n gymsog yn y hawran, agus ha mae'r echt rhywun yw. Agus a ysgyfelu gyma tang sy'n la hawn y chicas chlasig yn Gaelic yn y Glasgow. Yn un sy'n gael bicyn fynd y sy'n? Wel, horsig a nid y horsig yn to ag yn bai as ysgol Gaelic, agus charw môr yn dyliorig yn Gaelic, sgrifft yn Gaelic. Agus fa sy'n i cwyd scription Gaelic ar mwn I björle. Agus chord sy'n trym gymwr. Agus yn o'r sy'n cam I go ysgol gan ysgolchen agus fa fisgur wad I gyr I dynnu sy'n Gaelic emsochig. Agus horsig mi gyrach sgwyr mi sannes ymach sy'n dynnu klassiken as yn sgir for I fyrach. Agus yr hyd la han I trichet sy'n siastach. Agus han y dyn sy'n nis fyrpilante as y cana. Oh, sydd iangandach. Agus araf môr cwydioch? Wel, is o'n dir horsach, agus nis a klassiken fasged kied awn yn dŵ, agus a cosnog tron tiachgon. Agus dyn tlach gahas y ffain a fi y chicast yn klassiken? Wel, ha corder am sy'n gymwr I geistach I dyn y brin chanan. Agus gahar yn ygyn fygus, clown og. Ach, belem gyrw tylig y farach gyda'n gafrien. Ha fysgol tor ga skrifig, agus ga lefig, agus nôrs yn tŵr leorig yn ac. Ach, chord ag ym gymig a brien chanan, na betrichge. Chael le ffyrsta, ach siach e? Ha fysam na chael le ffyrsta. Fi higad go crap yn stare, ha fysam gyndig. Ach, fi gyrach liantyn lys y chanan. Cha'n i'r cael awn cho prisol sy'n Gaelic.
Tapal of a bhaire, Calum Maclean myna chéal a haca bhrí lochúnsci, agus jeb sin corm tuliú captaí grúcht na satchadar sa program. Ach runna sin nach tíad sinne a dúnsach ag bicin a bharrachd Gaelic. Ha sin na dul choiad an drásta iad imilbach in version. An is stré bí a hún, chonig sin mar a chanig sin rutan mar Buringo, marathon, a rui. I could run a marathon. Lys yn nenymar yn tosioch. Marathon, a rui. Agus hi sy'n yn nyn rwt le femi. Mae'r eisiau bled, hami y liefig lorichen. I'm reading books. Hami y liefig lorichen. Ach, nyr a chlech gysyn femi y lehitch. Femi mi, lorichen, a levuch. I must read books. Fema me, Jorichin, a levuch. Ha an tenymar, a chin run gdiever. Agus, quite a shin mission tenten show. Ha Anna, a tokal hehen ùire. Anna is building new houses. A tokal hehen ùire. Ma ha shin son Anna needs to build new houses, ira. She, femi Anna, tehen ùire a hokal a chanashin. Femi Anna, tehen ùire a hokal. Agus sjau je hachgris nyr a chlechgeshin fiach. Iach Anna, vi tehen ùire a hokal. Anna tried to build new houses. Iach Anna, rí tehen ùire a hokal. Bí imilid cúideach a tachart san trá Hollanda, the perfect tense. Mar is an blith, ha Anna iad tehen ùire a hokal. Anna has built new houses. Ha Anna iad tehen ùire a hokal. Agus jef sif tar a bharrach fistachi myna seo an lari hacin. Ach, Jimmy yn sgrip y gael gan lot fic yn drasta, faich yn klein sy'n isiamplarin yn imilach o hionach agus fo fyrrachwch. Och, cymryd a had y grym. Bychoriwyd yoga, no pilates y ianw. Had le hele hommar son yn dreimach am y súpiltju. No, nes lwcyd y yn y chysechad, nad hei y computer. Wel, ha mi cydioch ych lwch le roiloch gwyr yn nynnig. Ha hen yth plan ysgrifig ach fe my'r tagri yn ysgrifig cydioch. Ha tar oproch ysyn ach ha mi ffaddoch yn misnoch olas na sgil yn agam. Smag oprach ysyn. Stoch ac yn ffaiw corom. Sli oprach ŵr. Ha tjekes gyda achrach y chomor. Fon af a misir am hitjar. Ha dôlangus yn ardsgol na cheles y fwnsgol. Chan jala ferst smach ga chamal ad agri, gaharach net na chelúja gan de Phàrlain. Ha, scha Phàrlain chocutrimach. Ha, a cha imig sior se Phàrlain man. Bjarlam gyda corim e cwtst yn ysgola dyn agam y fi. Gobydd ys ond gyda sian natja mar sio. Fel garis yn gylior agw. Chan jal gyda sy'n gylior sy sgol nios a choir snioch. Ha chorlia gobydd edd plan y lesoch iach. Chan jal fysag yn cynnu hic calas. Fe my'r tehen ŵr y hokal. Ha, tachar sy'n yn cafeg. Cha tachedd se plan y ffat dŵn fi san. Hedig gyfel yn bhaile-mhòr dagar sarichtje. Yn rachad o rasha leos. Cha jeig, chan y cw môtich o hwn am tilig. Ha min am chw bale agos bi. Haw bydd fahag am y sio, gyda hai dôlan o'ch y gamanyn. Agos ha alfi y sio. Agos sipain. Hwyr diw hwgal a hwt y galfi, fan y chael e faher. Fi isbel glef ochtial as yn di siacw. Mwynien i'r echgael. Fa eisiau misal yr bhaile-mhòr cwtioch. Coiw. Ha mi dol yr eich gachar? O fel, corsion. Caniel fe mag ymir. Siarl yma ddeig. A mi mo harach le na gwasig hyn traffig agos han beic na skipolde.
Och, has you gleichharst. Maar hela go féim chan je launach cosgish. Siam hisgil in the jaar han cudjoch. Special female nur a head alpha gan olchai. Ma heid alfie gan olhai. Get the hóalda sin imirig iad roie, seo I héad uad a ha sin cynneachig dy sin leosach myrachig. And the hogshiv na heisiamplarin je jimalvach sa chorig etter a hain is sionach. Hoorste gan ron Luke planne is skrivig. Luke had written a plan. Vai it planne is skrivig, root a va giente. Hu ke kujak eisiamplad gain le fame. Famer tacrian is skrivig. Applications have to be written. Famer tacrian is skrivig. Agus chlechge fame le imalach naar a hoerste. Famer tegen ùire a hogal. New houses have to be built. Famer tegen ùire a hogal. And the vahig shiv eisiampler je jiffer goolgeintjen sa chorig. Saun as in ilan skianach a ha sionach, agus gainig ishe do virachig, en rachig to idash a Lois. Would you go back to Lewis? En rachig to idash, agus a nache cha rachig, she hoorst essen ach chajeig. I wouldn't go. Chajeig. Doch tar sin súl eile crimach gin chorig, agus san bharrachd teiche hat tar skrivian gin a córian an bharichacin. Ha mi cydioch ych lwc le roiloch gŵr yn nynnig. Ha hen yth plan ysgrifig ach fe my'r tacri yn ysgrifig cydioch. Ha tar oproch ysyn ach ha mi ffaddwch yn misnoch olas na sgilyn ac ym. Fel garas yn gyliawr agw. Chanel gadas yn gyliawr sy sgol nios a choir snoch. Ha chorl y gwbydd yth plan y lesoch i ach chanel ffysac yn cynnu hic calas. Fe my'r tehen ŵr y hogal. Ha tachar sy'n an cafeg. Ach ha tachydd sy plan y ffat dŵn y fysan. Gàidhlig gyfel yn bhaile-mhòr dagar sáirichte. Yn rachad o rasha leos. Ach ha jeig. Siar gása manal a lícal, agus a gol gaithgéid ha Calum Maclean córdis. Agus an tuidir seo ha sa bhaile-mhòr, ach ha colach na chan dídach an bhaile-mhòr afisteach san bí a hai. Ha céisteach am gut. Cyfiad prif bhaile etiolaigte ahead of bhí in Alba. Well, ha cyw coig, yr egin y slot yn toes y hacket. Ha dyn egin, tyf hol na linni, ahead of bhí na prif bhaile fo chehewgiag trichyd y siach. Ach, ha balchin móra eile an cwtioch. Ha yn tyrym ahead of bhí ag lehed sgan agus srílai. Fa bhaile-mhòr agus Dùn Phàrlain nym príomh bhailtin uair gan rón seo. En ju, ha misje aan een rioch FIFA, the Kingdom of Fife. Rioch FIFA. Skiede, waar hennemach ook maar rioch verlien en krunjoch. Ag sa haas na rioch kunnen wa en ju. Tje ha korig ook prievale, zich balles en biele. Prievale. Balles en bi, voor de wil realtus na duge steegtje. Kan je dat een jaar na viesige kerst? Gewil. Beet in tres rí Calum agus a bhaunraí chrábhach Mairead is steighet héin an an Dùn Phàrlain. Fa an táide cutramach do rírin agus do ghuaislan na hallapa sin céatan de bhliainichen. Ach chrían clú Dùn Phàrlain. Dunfermline's reputation shrank, it diminished. Chrían clú Dùn Phàrlain nuair a thuaid Dunégin in Turam. Be farenam in tres rí Calum, Calum a hín mhòr, no Malcolm can mór severely. Calum a hín mhòr. Nisje, channe gro ceann anabrach mór tukishiv. Stocha rúdkin mar miet me ceann héin channen. Ach mar a han shenachkel a mínechuig. Ceann mór Dunneaiglich ceann kirke amatan. A big head on a wise man and a hen's head on a fool. Ceann mór Dunneaiglich ceann kirke amatan.
Chanili sam Dùn Phàrlain hic a chrú ormsa, a chanin MacIlleathain toirt na ha sinja SpeakGaelic. Bí móran y tŵl a bhaile is an abach far a bhil tuama Robert Bruce. Chai Dùn Phàrlain enamachig mar mór bhaile is ùire an in Alba an sa héitin 2040. Rúca glinsi Charlie an seo, agus ha tílig a gudach an scíre is té gréisiad fallaf. Chanis go toirt in sonne min bhile it ar seán na súd, ha toirt an tarinneoch agus einsnach, chantáte seo lumaláin echtri, fiús an brús a ha na laia seo snabal. Hulli get an Bruce, ha loich animal ile a rúca an seo na chéil. Druk Andrew Carnegie a Sean and Dùn Phàrlain snúir sin Alba i America. Straina forstin hála sin a get a ho fatar fallaf had a dhéinnig a itcher min a náte seo. Snu a chuúcha le tuce erigit géin mar cuasneoch, gus sin a nervous go bhfuil an hamar snáv agus Leorlands Jeffrey Rittenauns ha tai tasci an cuideach. Agus un seo míon anahíon a tuialiche a hacuún seo. Dúne éile Henry Beveridge, Alba ganna héintse nu a híla jachi, huca da ficach mar present dan a bhile, agus ha pecach an hasdach sa bhile. Siat a ha. Ge bí Dé bheit am bheach an dú, charó dúla cymru pecach I gíche knát Halloween agus dúideach salad as machrách. Seall na dahan, ha I a díirech ruchgal. Mór bhaile Dùn Phàrlain. Fimi mi ra gun chórt se bhrúm. Nis sé háisich mi le céist agus ha chéilacham mus olaf mi. Dé an seán enam offical a bhar a cléachcha gan an Alpa sin mór bhaile. Charó mór bhaile an an Alpa le cór scríbte rial a Royal Charter. Cór scríbte rial gu 8 agus sé dun Dé I seinneadair. Runne sin be bharrachd, bharrachd I bheith balchin offical le rialtas inatá. Sin ac a dé Joy, be can a bharrachd físrach I gút. Tach beletsa a Calum, agus féimi mi ra go bhfuilú gar nutteachach gachtaras a chéisiniu. Jún sig sin bh Calum gun da chrían clú Dùn Phàrlain. Dunfermline's reputation diminished. Chrían clú Dùn Phàrlain, an comas rítanéisian. Jún sig sin cuideach go ré cád scríbte rígal a haunan Royal Charter. Cád scríbte rígal. Agus ha fís a nise go ré bharrachd I Gaelic a héad bara. Bharrachd. Céinigh gan fútseamh na filmíchan go léad ag Calum MacIlleathain uair san bí an láirich acin. Ha Mairead NicLeòid NicNeacail códaring inise agus a bhaire ha mi tuig sin go bhfuil siúil fat is fear sin thart na blianachin agus sé balchin móra cuspar a frógramsa agus síla go bhfuil céal bhacha trí dábhaile gus áirichte nach chill. Well ha, bhain dúlach ag me fúr cáil in Australia, agus húr mi cormagón go Canberra, agus fatúine a Brisbane, agus Sydney, Melbourne, agus Adelaide, hannig at nó go Canberra gunnig gan óichas an Gaelic éimsachuig. So sin tlach for gósa agus chosáirite me. Is sé astar móra ha sin? Sé gar ídu agus an dúirsan chaith mi ná go Wellington, Chabannig yn nynau mae sauna New Zealand nhw ag a fa maricéile fyrach ag ynnau. Agus chasyn nhw cradur yn tywlach a hawle sin. Agus fa mi rannig mi Wellington. Agus gynnwys dy gos efo ffysig dyn gyn dy rannig mi nage. Agus chyrad cwrigo y sy'n yn Wellington. Srain mi sin is hachar mi ri dyn I dí go bheits a scóil cóir I maithars me bhaithir. Chad a hachad. Sfa díirech mír fallioch. Fémi méadach gan de churmín cían was na dúine sin, I gnáim sin, a chódar am gomór gan fécin agus bha de brín Gaelic fat na tíide. Siad sáirichte nach Ó, chill. sáirite ma. Gyrwy bio. Sinna rút agus gan cymel a chan an chobio
agus stoch na aig na duine sin gacha I riamh go brach tuileach. Agus súla mi go sibh is an iad bhíanach chuideach, a níon sibh gaon bicin man turas aca bheith go man. Oh, well, mar a hachar sin, ba mi an Abu Dhabi agus Dubai sin, agus nid hau sin is sin, chan ylus agad cwhas geisteach grwt as lo geisteach. Cwyw an neiche fa sio, ha cwyd gyda a man awn, agus hwyd mynd just yes go man hein. Agus mi, fi sy'n sgynnar hein. Achos as yn ffimi fi posta, wel as mis barach gyr ffigyd bli o'n posta mis. Agus lysyn, hwyd mi ced y gol ystech gan y dwy gach. Fagam ni gol gwo Abu Dhabi sias car prífideach. Agus yn oes yn chais yn tron y criochan. Agus fa caran ffygolach yn doi, os da daifs fa agam ri mydoch y fi arn ffo bawn sias go bawn machasan. Agus fa fferfa sio, agus fa cwnadrym, agus fa crysig yr lip helerin. Chimichlir, agus fi mydu, ha tor real chan awn, hyd gona dwch yn sy'n. Fa sit mas dy gysgila, ha tornas môr is fysgiltje yn dw, ach chod ar gymwr, agus fa un sy'n ach oha ngafsoch che. Upper scialach, agus hais cwdiach o chi'n gydaich gan diach MBE y fylachig edrych, a ni sy'n gael bicyn fydd y sy'n? Wel, nid a hachar a fa doch ritsi noch fi mi miadjach agus ach nid is mynig mi se wrm hand gong se son djölach agam agus na dönja hug taiko tron y blionich yn fforhosig mi seiner va mi jich blionig ys agus wrm hand son y Gaelic agus ma hör mi se sorin gat dynja sybiele aien. Is it jalbach seo céiste fys bicwyd i'r hwla dynnu, fys a tŵl SpeakGaelic. A fil fachgal nio apers Gaelic awn a ha gysorichte a cwrs i ddeif, agus cyrson? Chanin, cohylig. Agus chanin cohylig y lafa mi si torsog yn y seiner fa mi jich as yn ilan an y liwys cwndar y pwyr me faher. Y cwad ymach gan y chwanski, gawsog yn y hawran, gynhachrig i lehid sgymyn y brin Gaelic, ys y tygys Gaelic yn raste na mi fehe. Agus ha chod tlach for gongse sy fa i'r lasen. Wel, tach belief y feiret son tŵl SpeakGaelic, agus ham yn dolchus gan cwm si ferif a cwmol taicri loch yw'n sich yn y Gaelic as yn awr tiach. Nach tar sy'n y sŵl ma ha, idd bicyn dyn chorig a chwnig sy'n y betraia i'r lot, mis lent sy'n orn, bys yn yw'n sach ych. Gàidhlig gyfel yn bhaile-mhòr daga sáirichte. Rachad o rasha leos. Chadjeg, chan y cw môtich o hwnnw tilig. Ha min am chw bale agus bi. Hau bydd fahag am y sio gyda hai dŵlan o'ch y gamannan. Agus ha alfi y sio. Agus sipain. Ha mi dol yr eich gachar? O fel, corsion. Can yw'r fe mag am yr? Siarl yma ddeig. Ha mi mo harach le na gwasig hyn traffig agus ham beic na skipolde. Chwolde sy'n da aperst ag siona cyn syt a fa either ialichte van y heisiamplarin yn dwg sy'n hyn sŵl. Fa I hyn agus myrchwch y bryn mewn fel y fôr, agus chlechgi yn bwagad sialafach da hwrys. Dacal y sy'n fo do, agus acal, agus moharachwch. Dacal agus moharachwch. Gwtig gyfil yn bhaile-mhòr, idd dacal sáirichte. Perhaps the city has left you wearied or fed up. Idd dacal sáirichte. Agus gydeish yn jay sin, hwyrst sionach, ha mi idd moharachwch, leis na glasian traffic. I'm exhausted, fed up, or wearied with the traffic jams. Ha mi idd moharachwch. Sio yn bwagad sialafach, lehich mo agus do. Mai and your. Mo agus do. Our or your. Ar agus ur. Ar agus ur. Agus there. An agus am. An agus am. Jimmy ein isiamplir ile.
Nen cannig tú fémer tehen a hookal. Houses must be built. Fémer tehen a hookal. Ach, lis je vuagad hjallawach a naatje tehen, channig tú fémer an hookal. Their building. They must be built. Fémer an hookal. Dia channer sa Gaelic son snowflake. Ma ha imimedoch fachgolf ag na hisgamich son snow, ha bharrachd ag na Gael son snowflake. Ma ha siv an an ilan loish, sé blitjak, nyo plitjak a chwaine siv. Blitjak, nyo plitjak. Ans na herrig, ha blitjak agus bleitjak achge. Ig woset a ghyiste tua, sé plótjak a chwaine siv. Plótjak. An na níiste gis, sé cléitjak a chanasat. Cléitjak. Agus an an néadisgai, agus an an badai, sé slahak, nyo slaken a hachge. Slahak, nyo slaken. Agus chanilin sin ach belasset jyn viarst des gwoelgeintjen a joer sa Gaelic. Jimmy een sule horst id bikken jyn a joonsi sin. Vrien sin me immelatch, inversion. Lilihich fame, agus fiach. Femimi, ljorigen, a levig. I must read books. Femimi, ljorigen, a levig. Agus isimpler ileje le fiach. Jiach amme vi tehen ùire a hookal. Anna tried to build new houses. Jiach amme vi tehen ùire a hookal. Agus an sa chorug, chol sin murachug a gra. Fémer tacrian is skrivug. Applications have to be written. Fémer tacrian is skrivug. Wel a charshin, seo sin ag ceann programile. Natjiachnichih gyfel taich an lari hacin, le palchus duhin júnsachi ceilche ri balchin móda. Yv siv na pod chrúdlian, Speak Gaelic, agus Speak Gaelic Extra BBC Sounds, agus na programin television fat iPlayer a BBC. Agus ma ha siv a mianachig bicken a bharrachd. If you'd like a little more support, all of our programs are available with subtitles on Speak Gaelic's YouTube channel. Hamin dálchas gun cúm sin a dulshiv chun an program. Mar sin leif an drásta.